Чӑваш Енӗн чи сумлӑ предприятийӗсенчен пӗри ЗЭИМ 55 ҫул тултарчӗ. Ҫур ӗмӗр каялла Шупашкарти электроисполнительнӑй механизмсен завочӗ пӗрремӗш продукци, пилӗк виҫев приборӗ кӑларнӑ. Ҫакӑнтан завод историйӗ пуҫланнӑ та. Предприяти ҫуралнӑ кунне эрне тӑршшӗпех питӗ анлӑн паллӑ турӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ӑс-тӑнпа ӗҫ пӗрлӗхӗ. Ҫапларах хакламашкӑн пулать-тӗр завод музейӗнчи унӑн менелникӗ тӗлне уҫӑлнӑ экспозицие. Йӑлана кӗнӗ хӗрлӗ хӑява АБС Электро президенчӗ Ненад Попович, компани вице-президенчӗ Ирина Харисова тата АБС ЗИМ автоматизаци генеральнӑй директорӗ Юрий Сушко касрӗҫ. Экспозицие пӗтӗм завод пуҫтарнӑ, теҫҫӗ музей экскурсовочӗсем. Кивӗ фотографисем паян ӳкернисемпе ҫумма-ҫумӑн вырнаҫнӑ. Ҫавӑнтах инноваци ҫӗнӗлӗхӗсем тата пирвайхи механизмсен моделӗсем. Хӑш-пӗринпе паян та усӑ кураҫҫӗ-ха. Кубоксемпе медальсен йышӗ вара завод ӗҫченӗсен спортри, ӗҫри ӳсӗмӗсене аванах ҫирӗплетеҫҫӗ. Компани ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен калаҫу савӑнӑҫлӑ пухура малалла тӑсӑлчӗ. 2013 ҫул ЗИИМшӗн чӑннипех ӳсӗмлӗ пулчӗ тесе палӑртрӗҫ унта. АБС электропрезиденчӗ Ненад Попович каласа панӑ тӑрӑх, завод Раҫҫей машиностроенийӗн малта пыракан предприятисен йышне кӗнӗ. Иртнӗ ҫула историре пулман тупӑшпа 850 миллион тенкӗпе вӗҫленӗ. Юбилее эпир питӗ ҫирӗп утса ҫитрӗмӗр, пӗр тикӗссӗн аталанса пыратпӑр, каласа парать АБС ЗИИМ автоматизаци генеральнӑй директорӗ Юрий Сушко. Кӑҫал эпир миллиардниксен клубӗн йышне кӗресси пирки иккӗленместӗп. Миллиард тенкӗлӗх продукци тиесе ӑсататпӑрах тесе шутлатӑп. 2009 ҫултан пирӗн завод темӗн чуль ҫӗнӗ продукци кӑларчӗ. Ун пекки 90-мӗш, 2000-мӗш ҫулсене пӗтӗмпех шутласан та пулман. Кризис вӑхӑтӗнче те эпир пӗр чарӑнмасӑр ӗҫленӗ, рынокри ҫӗнӗлӗхсемпе юхӑмсене сӑнаса пынӑ. Ҫавӑнпа та халӗ эпир кирек мӗнле импорта та хамӑрӑн продукципе ҫӗнтермешкӗн пултаратпӑр. Асӑнмалӑх парнесемпе тата дипломсемпе ҫав кун пӗтӗм вӑй-халне завода панӑ ҫынсене ӑш пиллӗн чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче ӗҫ династийӗсем те, ветерансем те, малта пыракан бригадӑсем те пур. Ачӑрсемпе мӑнукӑрсен ӗҫӗрпе мӑнаҫланса сирӗн хыҫҫӑн кунтах ӗҫлеме килмелле пултӑрччӗ, терӗ ырӑ сунса АБС электровице-президенчӗ Ирина Харисова. Людмила Чехутова предприятие чунпа парӑннӑ ӗҫченсенчен пӗри. Кунта унӑн ывӑлӗ те, кинӗ те вӑй хунӑ. Заводри пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ вӗсен 68 ҫул. Ҫитес ҫул Людмила Алексеевнӑн та хӑйӗн юбилей. Ҫулталӑкран сентябрьте эпӗ кунта ӗҫлеме пуҫлани 50 ҫул ҫитет. Лампӑсенчен пуҫланӑ халӗ ав кунта микропроцессор техники. Харитоновсен династин елчи Александр заводри ӗҫ карьерине токарь ученикӗнчен пуҫланӑ. Халӗ вӑл тӗп инженер. Харитоновсен ӗҫ стажӗ 87 ҫул. Мана кунта атте шкул хыҫҫӑн ҫавӑтса килчӗ, тет заводӑн паянхи тӗп инженерӗ. Ҫарта пулнӑ, ӗҫленӗ чухнех вӗреннӗ. Анне те кунтах вӑй хунӑ. Ӗҫчен халӑх йӗркеллӗ канма та пӗлет. Шӑматкун завод коллективӗ плакатсем йӑтса савӑнӑҫлӑ пысӑк кӑмӑлпа Шупашкарти Олимпийский стадиона пуҫтарӑнчӗ. Шӑпах кунта йӑлана кӗнӗ пиллӗкмӗш спартакиада иртрӗ. Коллектива чӑмӑртакан ҫавӑн йышши спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттересси кунта ырӑ йӑлана кӗни пурне те хӑпартлантарать. Унта холдинга кӗрекен предприяти спортсменӗсем кӑна мар, вӗсен партнерӗсем те хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. АБС электрона хавхалантарма ВТБ 24, АББ тата Бреслер тӗпчев центрӗн командисем килсе ҫитнӗ. Спартакиадӑна АБС электропрезиденчӗ Ненад Попович хӑй уҫрӗ. Спартакиада программи вара питӗ пуян пулчӗ. Сывлӑха ҫирӗплетес тесен наянланса лармалла кӑна мар. Волейбол, футбол, армрестлинг, канат туртасси, ҫӑмӑл атлетика, тархасшӑн. 400 метр чупасси уйрӑмах чунсене хускатрӗ. Ҫӑмӑлах пулмарӗ ҫак дистанцие парӑнтарма, анчах ҫӗнтерес тесе спортсменсем тем тума та хатӗрччӗ. Бреслер центр инженерӗ Андрей Митрофанов кунта икӗ ҫул ӗҫлет. Ҫакнашкал ӑмӑртусенчен юлмастӑп, тет вӑл кӑмӑллӑн. АБСӑн пӗтӗм ӗҫченне уявпа ӑшшӑн саламлатӑп. Аслисенчен шӑпӑрлансен те юлмарӗҫ. Мӗн чухлӗ савӑнӑҫ вӗсен, пӗчӗккисем кӑмӑлӗсем туличчен скакалкӑпа сикрӗҫ, хапхана тапа-тапа гол кӗртрӗҫ, тӗллектерессипе ӑмӑртрӗҫ. Выляса яракансем вара кунта пачах та пулмарӗҫ. Кашниех тивӗҫлӗ парнеллӗ пулчӗҫ. Аслисем вара ҫӗнтерессишӗн хӗрсех кӗрешрӗҫ. Чемпион ятне чи вӑйлисем, чи хастаррисем тивӗҫрӗҫ. Пиллӗкмӗш спартакиадӑн абсолютлӑ ҫӗнтерӳҫисем юбиляр заводӑн ЗИИМ спортсменӗсем пулса тӑчӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта АБС Русь команда, финиша виҫҫӗмӗш ВНР ӗҫченӗсем ҫитрӗҫ. Игорь Поручиков, Галина Титарчук, Андрей Шоклев, Республика.